Dokmokap Cooperative Lamps Amithang Lamps ke paching thor ponji aphan pura rong suri ke thom kove aklim ke eji aphan tisik pen ke damtang aruni phaing korai siani rong pharo ke thomra troxicap kove aklim ke e ke pangcheng pon ke damtang aruni phai inkorai siani Dokmoka Cooperative Lamps atum Amithang Lamps sawai kangalong kove aklim ke e ke som ke pangcheng pon Bangso kove rong ke iponji aphan ki ching silake rong suri ke thom an ke iponji aphan si jisik ponlo ki ching siani rong pharo ke thomra troxicap kove aklim iponlo lapen iroelong bhomkuruani si bangso sai dengpon bom si rong suri ke thom akove aklim ke som patang pon bopusi than pon rong pharo ke thomra troxicap ini pen ke cheng ponlo nilitum lason si adio bartin nilitum laso program claim si rong suri ke thoman ipopusi nilitum beauty pen da se parai pon lo da si pini ke cheng lo ini nilitum rong pharu ke thomra troxicap non pen da pe bela nilitum kado ve beauty selang pet pen ipon pini patang lo Bangso kove aklim ke asaya long Dokmoka Cooperative Lamps Secretary Bapuram Singnar Chairman Rajen Rong Piatum pen kedanglok Board of Directors Klembang Philapen staff atum anta chirap chitodun rintin Bangso sai ke klem pora puthak alang litum ke than pon lake Bangso Lamps kapaching thor ji aphan akimang pensi Bangso sai deng ponlo lapen alang litum ke klem tekang asayang thek kachibi tekang ji aphan si klem pon lo pusi than pon Ini tumla mo iprang komiti tu mapak ledak na ini sita mo sikai sihini ke long ji aphan la sikitik tikang lo la pen ke nili tum ta inong ke char juji la pusan la he la peneng pen ningkan plikap ne pho an arta dolo la bangso lem sita maduta lason kuwia rongki e to honani lason madua komiti da klem tikang ke pin la Tong muka pen semsing ingti karbiang long life